Thank you.
arrive, déjà s'adresse à convive. Puis c'est Sir John Falstaff, joyeux ordonnateur du festin qui s'apprête. Oh.
che me vai parlare, io ti le più bella più è, se blocchi e vai molto che tu te mi offendo, te con me. Che già mi ho già me la me, qui va la te puoi soltar, a me quella lascia me, a me volte non fa.
Sur un beau chevalier. Oui, Lord Latimer. Je devais le rejoindre après le spectacle, mais surprise par cet orage, nous avons dû nous réfugier ici. Et je vous manquais au rendez-vous. Latimer est si jaloux. Rassure-toi, avant une heure, nous serons rentrés. Thank you.
jaloux, sous ce masque jaloux. Et douce tourterelle, ici, que cherchez-vous, que cherchez-vous? Un amour passé. Séduisons à pas, de séduisons à pas. Ah, que de suffisance! L'aventure est divine! Ah, que de suffisance! Pardonnez-je! Ah, que de suffisance! Pardonnez-moi, je crois! Ah, nous sommes de la vie! Que mon cœur vous devine! Est-ce que vous cherchez? Eh bien! Eh bien, c'est moi. C'est moi, c'est moi. Quand je suis ici, c'est moi quand je suis ici. Oh, l'aventure divine, oui, c'est moi, c'est moi, c'est moi, c'est moi, c'est moi quand je suis ici. C'est moi, c'est moi, quand je suis ici, c'est moi quand je suis ici. Que l'on m'adore.
charmante. Vous êtes venue ici pourquoi? Ici? Je vais vous laisser. Malheureusement, je suis très occupé ce soir. Une réunion d'artistes. L'organisation d'un banquet pour fêter Shakespeare. Shakespeare? Vous le connaissez? Si, je connais Shakespeare. Mais vous, ma belle, vous êtes trop séduisant. Je renonce au banquet. Je vous amène. Où donc? Dans ma maison de Richmond. Nous organiserons un petit souper car, en ma qualité de garde-chasse général, je mange les meilleurs chevreuils de la reine. Et la reine ne le compte pas. Ah! Oui, et vous goûterez aussi les plus beaux fruits du potager royal. La reine ne s'en doute pas. Eh bien, accepte-t-on? Nous acceptons. Ah, je suis le plus heureux des hommes. Trop tard, c'est Shakespeare avec nos convives. Il n'y a plus d'aucun pouvoir. Shakespeare? Partez, entrez là, pas un instant à perdre. Thank you.
tout sac. Joyeux. Oh!
Un arrêt de mort. Oh. Je dois crois châtier un homme assez lâche pour faire violence à une femme. Mais alors, qu'es-tu venu faire dans cette taverne? Le hasard m'y a conduit. Cette porte fermée me retient. Mais je resterai volontiers à cause de l'intérêt, de la pitié que tu m'inspires. De la pitié? Sais-tu bien à qui tu parles? Tu te nommes William Shakespeare, ta ville natale est Stratford, dans le comté de Warwick. Oui, je me rappelle. Ma foi dans ma première enfance.
Qui donc es-tu? William, tu devras chaque jour le genier que Dieu t'a donné. N'as-tu pas la gloire? Ne pourrais-tu pas avoir un pur amour dans le cœur? La gloire, l'amour, vanité et chimère. Une seule chose dans le monde donne ce qu'elle promet. La voici! Thank you.
sa vie. L'homme n'y manque sur la table, en marine, il faut l'appeler. Saint-John, je venais plus traitable. Mais continuez à faire, vous en faites assez plus. D'un prison tôt dans sa maison. Allons, diable, diable, les constables! S'ils voient tant de monde chez moi, à cette heure, de par les lois, je veux être mis à l'amende. En classe, j'avoue le demande, emmenez-les! Comprendrez-moi, à moins que ce contraint ne verse dans mon frère une bouteille de marin! Allons, allons, et puis vous partirez les affaires! Je vous le promets! À l'instant, j'ai nommé. Vite, vite, il faut partir. La grande partie, sortez, je vous prie, et daignez. C'est bien, ils n'y verront rien. Oh, mon trouble extrême! Me fait conseiller, mais à l'instant même, je ne dois obéir, je ne dois obéir. Sous-titrage Société Radio-Canada.
À la taverne. Elles sont ici, n'est-ce pas? Dieu, vous m'y faites penser. Qui sont-elles? C'est des femmes mineures. Deux victimes à moi. L'une d'elles, surtout, est folle de votre serviteur. Tu me les jures? Sur ma tête. Et s'il vous faut une preuve dernière du tendre amour dont j'enivre son cœur,
Vous gardez ce bouquet. Un bouquet. C'est, j'espère, à gauche en antis enchanteur, que je suis un vainqueur, que je suis un vainqueur. Cet engage, cet engage enchanteur, cet engage. Ce bouquet, vos jasmins, roses semoïdes, voyez ce ruban vert qui lui sert de lien. Ce bouquet, malolé, savez-vous, c'est le mien. C'est le mien, prendez-le, quelle cette folie. De quelque intrigue ou de quelque infamie, j'étais bien pour l'argent secret. Moi, Prestaf, toi, Prestaf, moi. Sa vaillance, reste en séduit à la pipelle, la pipelle, la pipelle, perde l'esprit. Sa vista, perde l'esprit. Passe en prestance, son élégance, reste en séduit. Thank you.
Que je vous ai donné le jour où vous m'avez juré votre amour. Voudriez-vous le reprendre? Non, oh non. Mon Dieu. Mon Dieu, mon ami, ayez à moi une entière confiance. Plus tard, je vous dirai. Je vous en prie, mais partez, partez, je vous en prie. Oui, bien, je pars. Merci, merci. Merci. Et à demain. À demain. Je saurai si je suis trahi. Thank you.
génie as-tu dit ? Thank you.
tais-toi, infamie, je vous jure, malheur à toi. Thank you.
Thank you.
Racontez-nous tout ce qui s'est passé cette nuit au parc de Richmond. La vérité, madame.
jamais richement. On arrive au carré, ne fit plus calme tranquille, autant que cette nuit. Ah! Oui, madame. Ah! Oui, Miss Olivia. Quoi? Vous n'avez rien vu? Oh, rien. Que le cœur de l'île sous la pelouse blonde et sous la forêt brune. Ah! Oui, madame. Ah! Oui, Miss Olivia. Vous n'avez rien entendu? Voyons le bruit dans la solitude, ainsi que d'habitude, au son du corps, on répondit. Les sœurs sont bramées, les rossignols ont chanté, le zéphyr a soupiré, les insectes s'envolaient. Le feuillage, le feuillage. Frissonner. Oui, madame. Ah. Oui, Miss Olivia. Il faut donc le croire, notre majesté me rend la mémoire, bien effet, un bruit d'homme et je te vois. Vous voyez ma chère, comme il tombe bien, oui, sur les scènes, il ne cache rien. Je tâche en pleurs. Des en querelle. Non. Non. Non, non. Non, vous avez raison, c'était des braconniers. Oui, je me le rappelle. Non. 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 Non, non, vous avez raison. Contre quelle piste faut-il courir? Me confesse simplement. Voilà ma vérité. Je me l'admire, c'est pour ma majesté. Sans se faire
Shakespeare, mon ami, Shakespeare. Ambroise. Majesté. Pardon. Shakespeare le croit mort, ressoudant par la tête, il fuit à travers les champs, se mit sur les alliés, nous échappe, se gavre, et chita de lui, qui le support de la tamise, et tombe à l'eau de Baudelaire, les retire, on les transporte dans sa maison, salon, qui mon illustre ami, dans le sommeil, et ses grandes cas. Il est encore endormi. Il est reçu.
je n'offre encore à vos yeux. Mais avant de quitter ce lieu, un devoir sacré me réclame. Un devoir? Oui. Je viens vous demander soin présent de ma mère, qu'une épouse fidèle et chère, seule aurait le droit de porter. Ce peut-il? Êtes vous digne de l'écarter? Êtes vous digne de l'écarter? Je suis trahi.
franchement. La nuit dernière. Ah, l'imagination des poètes. C'est la réalité. La réalité. Ce ne peut être qu'une erreur. Une erreur? À moins de votre part, ce ne soit qu'une fiction. Une fiction? Peut-être un rêve. Un rêve ?
Il faut que je meure, car le génie s'est à jamais séparé de moi. Quand le poète ne chante plus, il faut qu'il meure. Et si votre génie revenait? Il ne reviendra pas. Il reviendra, vous dis-je, et la preuve. Ce que le génie de cette nuit, il est ici, devant vous. Madame. Ce que serait pour toi, excepté pour la fiancée de ma noble Olivia. La brillante couronne qu'avait si noblement portait tant et l'audace. Vous, William Shakespeare, vous l'aviez laissé tomber. Et l'amant d'une femme, d'une reine, et baissait pour le remettre sur votre front. Votre Majesté. Thank you.
joyeux compagnon qui suit par toutes parts. Ton ombre, si tu veux, où il y en ne mourra pas. Tant mes écrits, oui, Falstaff, qui vivra. En attendant, vivant bien ici-bas. Thank you.
Wexford Festival Opera and RTE bringing the magic to you.